ูนี้ชิดดูอย่างอันนี้ตัวสวยชิดเข้ามาทางเข้ามาทางไหนเข้ามาช่วยแล้ว
2019ခုနှစ်ဇူလိုင်လ1ရက်နေ့ရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးကမာရွမြို့နယ်노보텔ရန်ကုန် Max Hotel Ballroom ၌စီရင်ကျင်းပပြုလုပ်သော Max Myanmar Group of Company နှင့် AR Financial Group မိသားစုတို့၏26ကြိမ်မြောက်ဝါဆိုသင်ကန်းစက်ကက်လှူဒန်းခြင်းအလှူတော်မင်္ဂလာခမ်းနားစီစဉ်များကိုဖတ်ကြားခွင့်ပြုပါဖျာ။စီစဉ်1အခမ်းအနားကိုနမောတတ3ကြိမ်ရွဆိုရေးဖွင့်လှစ်ခြင်းအစီအစဉ်2တီတကူကဘာဗုဒ္ဓတက္ကသိုလ်အပြည့်ပြည့်ဆာယာထေရဝါဒဗုဒ္ဓသာသနာပြုတက္ကသိုလ်အဘိဓမ္မာတက္ကသိုလ်တို့၏ပါမောက္ခချုပ်ဆရာတော်ဒေါက်တာဘတ်တန်နာနန္ဒမာလာပြီးဝင်သားဆရာတော်ဖရာထံမှ၅ပါးတီလာခံယူဆောက်တည်ခြင်းအစီအစဉ်3ဆရာတော်တန်ဃာတော်များထံမှပိယိတ်တရားနာယူခြင်းအစီအစဉ်4ဝါဇိုသင်ငန်းနှင့်လှူဝဲဝိတုများစက်ကက်လှူဒန်းခြင်းနှင့်တန်ဃာတော်များပြန်လည်ကြွချီခြင်းအစီအစဉ်5ဆရာတော်ဖရာကြီးထံမှရေစက်ချအနုမောဒနာတရားနာကြားခြင်းအစီအစဉ်6ဗုဒ္ဓသာသနာစီရန်တိတ်တုသုံးချက်ရွတ်ဆို၍ခန္ဓာပြင်းမြောက်စေခြင်းလို့ဖြစ်ပါれဖရာအစီအစဉ်1အရာအခမ်းအနားကိုနမောတတသုံးချက်ရွတ်ဆို၍စတင်ဖွင့်လှစ်ခွင့်ပြုပါရန်ရိုသေစွာလျှောက်ထားပန်ကြားအပ်ပါれဖရာနမောတတဘဂဝတောအရဟတောတမ္မာတမ္ဗုဒ္ဓတနမောတတဘဂဝတောအရဟတောတမ္မာတမ္ဗုဒ္ဓတနမောတတဘဂဝတောအရဟတောတမ္မာတမ္ဗုဒ္ဓတစီစဉ်နှစ်အရာဖျားမြတ်ဆုံးရနာတရားမြတ်ဆုံးရနာတန်ခါမြတ်ဆုံးရနာရေနာမြတ်သုံးပါးနှင့်တကွဆရာတော်ဘုရားကြီးအားကရော့ရန်အတွက်ကြွားရောက်လာသောအဲ့ပြိတ်သက်များမှဩဃာသာကရော့ချိုဖြင့်တန်ပြိုင်ညီညာကရော့ကြပါစို့ဩဃာသာဩဃာသာဩဃာသာကာယကံဝစီကံမနောကံသဗ္ဗဒေါသခတ်သိမ့်သောပြေတို့ကိုပျောက်ပါစေခြင်းကျိုးငါပထမဒုတိယတတိယတစ်ကြိမ်နှစ်ကြိမ်သုံးကြိမ်မြောက်အောင်ဖရာရေနာတရားရေနာတန်ခါရေနာရေနာမြတ်သုံးပါတို့ကိုရိုသေးလေးမြက်လက်ဆုံမိုး၍ရှ िख ိုးပူဇော်ဖူးမြော်မှန်လျှော့ကရောပါဤရှင်ဖြာသရှိတ္တမစိတ်ချမ်းသာ၍လူရဆန္ဒပြည့်ဝစေချောင်းကောင်းမှုမင်္ဂလာဖြစ်ပါစေရန်အလိုငါဖရာမြတ်ဆုံးယေရနာတရားမြတ်ဆုံးယေရနာတန်ခါမြတ်ဆုံးယေရနာယေရနာမြတ်သုံးပါတို့အားရှုသိမြတ်နုလက်ဆုံးမိုး၍ရှ िख ုံးပူဇော်ဖူးမြော်မှန်းရောကရောချတော်တကိစ္စကာရဝပနာမကုသစေရနာဖြာဖြာတို့ချောင်းရှင်နေခမစာရည်သက်ရှိခြင်းကျမ်းမာခြင်းခေါအပ်လာပြေဝခြင်းဉာဏ်ပညာချီခြင်းသာရှိသောကောင်းကျိုးချမ်းသာမင်္ဂလာပေါင်းလို့နှင့်ပြည့်စုံကြပြည်လင်နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းသူတော်ကောင်းတို့၏ခြင်းတရားကိုကျင့်ကြံကြိုးကိုအားထုတ်နိုင်ကြကုန်သည့်ဖြစ်၍ဒုက္ခခတ်သိင်ချုပ်ငြိမ်ရမှမြတ်နိဗ္ဗာန်သို့လင်မြန်ဆောစွာကိုစည်းကိုယ်ငါမျက်မှောက်ပြုလည်နိုင်ကြပါစေ။ဧရဆုနဲ့ပြေပါစေဖေဟာ။အမ္ဗန္တိအမ္ဗန္တိတိတရဏိနသဟပိသတိလံဓမ္မယာသာမိမယာသာမိအနုကံကတဝါအနုကံကတဝါတိလံဒေထတိလံဒေထမေဗန္တိမေဗန္တိဒုတိယံပိဒုတိယံပိအမ္ဗန္တိအမ္ဗန္တိတိတရဏိနသဟတိတရဏသဟပိဉ္စတိလံပိဉ္စတိလံဓမ္မယာသာမိဓမ္မယာသာမိအနုကံကတဝါအနုကံကတဝါတိလံဒေထတိလံဒေထမေဗန္တိမေဗန္တိတတိယံပိတတိယံမိအမ္ဗန္တိအမ္ဗန္တိတိတရဏိနသဟတိတရဏ
Tathā Pinsa Tilaṁ Pinsa Tilaṁ Dhammaya Sāmi Dhammaya Sāmi Nukhaṁ Gatavā Nukhaṁ Gatavā Tilaṁ Dethā Tilaṁ Dethā Mibhande Mibhande Shabha Vada Bita Vadetā Āmā Bhande Vāyishimphyā Namo Dhatā Bhagavato Arahato Dhamma Dhambuddhata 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 Bhūdhaṁ dharanāṁ gīśāmi, dhammaṁ dharanāṁ gīśāmi, dhaṅghaṁ dharanāṁ gīśāmi. Bhūdhaṁ dharanāṁ gīśāmi, dhammaṁ dharanāṁ gīśāmi, dhaṅghaṁ dharanāṁ gīśāmi. Dhūdhiyāṁ bhi bhūdhaṁ dharanāṁ gīśāmi, dhūdhiyāṁ bhi dhammaṁ dharanāṁ gīśāmi, dhūdhiyāṁ bhi dhaṅghaṁ dharanāṁ gīśāmi. Dhūdhiyāṁ bhi bhūdhaṁ dharanāṁ gīśāmi. Dudiyami Dhammendra Nankisami Dudiyami Thangendra Nankisami Dadiyambi Bodhendra Nankisami Dadiyambi Dhammendra Nankisami Dadiyambi Thangendra Nankisami Dadiyami Bodhendra Nankisami Dadiyami Dhammendra Nankisami Tadiyami Thangandra Nankisami Tarana Kemenam Veripunam Hama Bani Vaishimhya Banadi Bada Viramri Dekhavran Tamadiyami Banadi Bada Viramri Dekhavran Tamadiyami Adena Dana Viramri Dekhavran Tamadiyami Adena Dana Viramri Dekhavran Tamadiyami Kame Dumesha Sara Viramni Dekhavaranta Madhiyami Kame Dumesha Sara Viramni Dekhavaranta Madhiyami Mudavada Viramni Dekhavaranta Madhiyami Mudavada Viramni Dekhavaranta Madhiyami Duramiraya Misabhamadhatana Viramni Dekhavaranta Madhiyami Duramiraya Misabhamadhatana Viramni Dekhavaranta Madhiyami Irami Dila Nibhanata Nibhanata Visayo Visayo Hodu Hodu Didrani Nataha Pinsa Dilanda Mandarugan Gadawa Abamadi Natambadita Ama Bani Vaishimhya Season Tongya, Joya Lado, Searo Dangaro Myama, Piet Ya Chimian Bibaye, Judy Limiaswa, Shota Abarapia. Yada Nubawa do Yaka, Niwa Dadendi Pitanam, Yami Siwa Nuyon Santo, Rati Diwa Matan. Abangaisi Nabatadi. Ewa Mari Gundu Bidam, Redan Damna Mahi, Karaniya Matangudalena, Sianda Tandambra Bidamisa, Tego Susa Du Susa, Tueso Sada Mudu Nadi Mani, Tando the Gosa Duberosa, Abakiso Santana Huga Wodi. Tande Nariyosa Nibhagosa Abba Gabo Gulitwa Nandukhejo Nasa Goda Masri Kesi Jena Venyabri Upa Vedeo Dukhi Noa Khimi No Hondu Tava Tata Bondu Dukhi Tata Sike Sipana Buddhati Tata Vathavara Vanvatita Tīgāvā yīvā mahāndā, mīsīmā rādhākā nukātūlā, teithāvā yīvā ādeithā, sīvā dūrē vatāndī āvī dūrē, pūdāvā tāmbavītīvā, tāvā tātāvāndu dukhītātā, nāparāparāndīgā bētā,
นาลิมิญญาตัตตสินากังสิยารอตนาปฏิกาติญญะนิญญะวิญญาณตะทุกขะมิสิยามาตายะธานิยะพุทธะมายุตายกัปปุฑฺฑะมนุเรกิเอวํปิตวะพุทธิตุมานตํภาวิยะอปริมานะปิเตสันตวะโลกัตตเมมานตํภาวิยะอปริมานะ โอดันโดสะดิริยสะอัตตัมปาดาอวิรัมมัตตปัตตังอิดันสรณิเตโนวะยะโนยะตัตตวิดัมมิโตอิดันตะเตเดฐิยะรัมมะเมตังวิหาระปิฏฺฐมะเตเดสันตุเปกัมมาทีลังวาตัตตะเรนะตัมปันโนกามิตุวินิยะกีตัง นายสัตตุกัปปติยปุณณริติอิจิปิโตภะคะวาอะระหันตัมมะตัมพุทโธเวสสาสรณะตัมปันโนทุกขโตโลกวิตุอนุตตรโภริตตธรรมตารถิตัฏฐาเทวะมนุตตานังพุทโธภะคะวาตวาคาโตภะคะวะตาธัมโม อันเดดีโกอากาลิโกเอมติโกอปันนิโกปิสัตตังเวริตะโววินิตัมปติปันโนภะคะวะโตทาวกัตตังโกอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตทาวกัตตังโกญายปฏิปันโนภะคะวะโตทาวกัตตังโกสามีเสวิปันโนภะคะวะโตทาวกัตตังโก ยดีรันสัตตาริปุริตายุคานิอัตตปุริตปุคคลาเอตวะกะวะโตตวะกัตตังโกอาหุเนโยปาหุเนโยตะกิเนโยอิสริกรณียโนดรัมปุญญะคิตตังโลกัตตาเอวะพุทธะตระณานังธัมมันตังเอสะภิกขุเปยวะสัมมิตตังวา โลมหันโตนหิตติฉันโดนิเมตังวะเมนิสาโยสัมนาโพตะกุณัตตตัตโตภาเวโกตุติปินาอากันตังโหฏฐานุภาเวนวินัตตะเมตุฉันโดนิเมตังวะเมนิสาโยสัมนาโพตะกุณัตตตัตโตภาเวโกตุติปินาอากันตัง วินาตมินดูยันโนนิมิตังวะเมกนิสาโยสัมนาโพธกุณัตตตโตปาเปกโหตุติปินาอากันตังอังกานุภาเวนวินาตมินดูเวตุตวะเมงคลังระคันตุตวะเทวดาตวะพุทธานุภาเวนาราตุขิภวันตุติ วัดุตวะมิงคลังระคันตุตวะเทวดาตวะธัมมานุภาเวนะราตุขิภวันตุติวัดุตวะมิงคลังระคันตุตวะเทวดาตวะตังคาตุภาเวนะราตุขิภวันตุติธาตุ ตาดูตาดูซีซั่น4ยาวาโซติงงานเนี่ยหลุเวญมะโกหลุชิมะมะเสียรอพยาสักแก่หลุแดมีซีซั่นဖြစ်ပါတယ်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 ။ Max Myanmar Group of Company နဲ့ AR Financial Group တို့ဥက္ကဋ္ဌနဲ့မိသားစုမှာဝါโซติงงานစက်ကက်หลุแดมပေးပါရယ်လေးစားစွာပန်ကြားအပ်ပါတယ်ဖြစ်ပါတယ်။ဂိုင်းထားပြီးတော့ဟိုတဲ့တော့ဆွေးရအောင်လိုက်ပြီး Max Myanmar Group ne AR Financial Group တို့မှာတာဝန်ရှိပုဂ္ဂိုလ်များ
อิมานีวตวาติกะสิวรานีตะปริวารานีตะปริวารานีอายตมันดานังอายตมันดานังเตมาเตมาอศีพยาอศีพยาพยาฤดูฤดูติท่านฤดูฤดูตันเตยวุสิยมาตันเตยวุสิยมา ลุมยอกปายาจินลุมยอกปายาจินอจูงาอีวาโซติงันโตโกอีวาโซติงันโตโกอัจฉะอะยังอัจฉะอะยังลุรันปวยโรเนตะกวาลุรันปวยโรเนตะกวาสิญญัตตุอาสิญญัตตุอาลุรันปาโกอีลุรันปาโกอีสิญพยาสิญพยาอิเตมิปุญญาอิเตมิปุญญาเนปานัตตา นิพพานัตตาปิสสโยปิสสโยหอตุหอตุอีกามุติอีกามุติเนปัญฉันทาอีเนปัญฉันทาอีอจังอถอบังอจังอถอบังผิดบาสีตรีผิดบาสีตรีกามิกะตาตุตาตุตาตุ快点多点来啊！
Season Aya, Sierra Piama, Lua with Susuru Dre, Jesetta no more Nadia, Chimmy and Bibaye, Jode Limia, so I shout out about a pia. Natal Sakuni, Sulena, the Yanni, Sangunandi, Daji, Kamayo Mune, Nubu de Yanko, Mess Hode Yanko. Boru Kama, Dwin Sin, Jimba Pilo Adi, Mess Myama Group of Companies, Nen, Aori Financial Group, Mida Suru E, Nasset Chow Jamio, Wazu Tingan Sakat Ludanya, Aludo Mingala Kana, Anumorana Daya. Tidema, Tigni loaded, loaded, but they will go. Company long and net, but the dehio, Chile, solution. Since I am now with a neat commandi, a picking low home hole, go since Hachia. Namadega, go loaded long and the kuha, a picking low chipua, Jichiso memo. A bit so the ma. A sobeku, Usondora da Pedoja. A be ye, a Joseco, below to her Kalyama, the Pedro, no? Low to her, Shan Lelo Mayara, Wissa do, Balilu. Don't ask alone, Wissa. Why, ye, Saguen alone, ye? Bombido ye, Wissa. Wissa, so there's a long origin. Any other glue, Pali origin achievements. Wadia, Wadia, Wadia Sura. Ludi, you're so pittance here. Pinya, she drew only a pitting, I mean, the new to America. Elamu, Wissado, Miapi, a bit of good julo in Ludi at the new Rojari, white beetle. Piosea, pittance here, Kisa de Kua, Wissado court. အဲ့ဒီအပြစ်တင်ပြောဆိုစရာအလုပ်လားလို့ဒီကနေ့လုပ်တဲ့အလုပ်ပဲဖြစ်စီကုမ္ပဏီနဲ့ဒီ A bit in Kayame, Lumula, Loma Maho, no? Lulo Gama Gaunu Chanago, Chipwasi be a me bu migo muyare Buguria, Chanaduka, Yasin and Lopsi di Dreja, and now we Sandy Gamani, Pitimwe, Lomhofu, a bimadiare, a lodi illusor. Aludo, ya, begin with a man, no? A look, the children are a look who are bit chin, Umame, the Veda would look up be met a lodi, the Veda, just his social mood, nine gem mood, took a young man a lodi, just see the man a lodi, so every lodi, the look at the Kumamaba. Era namati china sia gone so ko ko wanda chinu bu pyo pya da ba da no ko lou de alou ha pikin ne a pikin ne alou lu pyo lai lu shin kutu de ma ba twa de da akutu alou so ra a pik shi de alou ko so lu do a pikin ne alou ko lou lu shin tho a pikin ne alou ga ba ko phit si dong so dukkha vipaka lakkhana Gaunyu Chana gu po song bhe nai ne da da ba wa wai. Abhye gine lo di Gaunyu Chana gu po song bhe nai.
Tapi belu kau ni macam hari itu pas sampai dah dah hono so. Aku lu hotel lama, no financial lama tu. Di lama lu lagi dah. Lala tu dia ediri, tunggu dia pukuri dua kah. Si cina ku cina yar dah kau jual lu kore. Eri juri upsi posi. Financial yang gue cina pada bi. Luar depo guri, no, sendiri pun, lelaku, lalu yang ni tahu sih. Kalau di aluha, beberapa cici, alu demo ya, jadi yang me alu mau berne, kau ni cina gu posong bir alu pun depo. Hade gu mibu biro, kulu lu dan lalu jalan esel ni kau ni cina. Jumui ikan mui lojare, logi mengelari sajare sol. Sempie ni dah ada, sempie mugu pesi dah ada. Kau ni cina upsi posi le lukar. Lupa ama, cina juga upi le sol. Tapi ura mahu puna, alu sempie mugu upi lagi. Taja mu di luha, tapi ingat jom esen. Epi kene lu. Abi kene luti chana duka u posong pinai ne. Chana duka lu sura ni ama be chana rono melusi ne. Bawa masa woni sembi ne ta chana re lu kore. Condition good condition mo no. Hita lu kore. Hita sura di kau nyu chana re u posi re de cawan diari lu riha bawa masa sembi jare cawan diari. Hita shima dukha swapshita. Ere jamu dukha sure lui memore pyojare happiness to comfortable enjoyment to miu miu lui lulare amyadone hasa happiness po no? Happy life to tamyuri u yachane surushin. Akulu anawisa kamasa hita. Surau luca apa sih? Yang ni pesi, macam yang ni pesi. Yang cimu ni macam saya muda haga. Cawan tak kuha, kau yang lu luca apa sih? Macam yang mana luca apa sih? Di cawan aku wisap sih ni tu sih, doka wibaka, sojo bimawe. Kau luca luca, nak wisap sih ni, tu kau posong mawe. Dah agak tu kau malah tenchau ni dah mahu pupu. Loga jima tiba wapsi seni sihali, tu tiba wadai pesen dekua pelala. Uame muiya chala nasi, tipe niya tua tu lulu sendam bawa la jama. Mukau nasi nyucau tu aja, dah tiba wadu korang. Tu ye tiba wajih loga masih ni bida pesen. Eri loga tiba wagu posau ne cikan cawdia gu mangan di biro. Lau sao ne bukua kao nyu chana ni ya hai lu. Ero di yu yu ni se lau ti vene ko lau te lau ti anawe sa bieke ne lau chate. Bieke ne lau chati dra chao sao ne sempie mu mi da su piyo shun chamye mu. Bima seye mu re luke mu su re. Di gom ni re alo ponan ne ne wa mi da su rea. Bawa mah sembilan muka tu kau wibaga, cara dia jauh yasin dia. Dah homo gua gue, jungji muda senar senyum muda tuara. Jungnya sura mahu rale jungnya jungna beli juga. Ero jungji muka dika mahu gua gue timnya on senyum senar bebulure. Ya sebaya hodare diariha, tabawari gua korap jadi. Kukwe bu, su taong bu, maho fu tekeyaro, luriya achen paani lu, lo ni jara ta. Tha lo yin da yare sura, tapa wakua shibita. Upamame, puravata ma, anit tara ashi zong, lanyo mu, bhi zong zong piyohame sura shi. Magin shibare ka, tamma deiti ne, tamma tingkapa, naku dweta haji. Right thought.
Right view, right understanding. Amanaleda, Yiji. Amanalebu, Amangan Sinsatire. A loy marri, since I am in Nalebu, a little madolim. Tajamu. Right understanding, the right view, so that Tamadetia, Niadai Mandu at the Lulu de Kamaleve, right view, right understanding, the Yiji. The Madilu Luema Dora Muria Yareli. The other net, the main Luema, Loda Sole, Machiura Moshita. Todo, the other net, Lode Lusugrea, do. Madisega, do Luema, for some beat out of it. Tajo, right understanding people, we are right though. Davian Darlene in Lula Lazo, Malolongri. Kuchendia Kamu, the Chiga. Tamu, right speech, right action, right livelihood, Tamawas at the Magamanda Tamari. Sagaloni Riga, Kune, Mayeni, Sagalom Chendo, Pada, Yelu, Luria, Omija, Mahopu, Pawaye, a Yibe Pit. Kuwaye, a Yibe Pit, no? Kuwaye, a Yia. Uwame Chowni, a Kaliri Hasavio. Right understanding, right Toshia. Right speech, right action, like right livelihood, sir. Daria, a big game, trip. Ta, tigu, pizom, lovu, swing, a big game game. Tajamu, Tamawasa, Tamagamada, Tama, as he was up, a wama, a big in it, salute, big in it, Jondia. Daria, Lurelure, my sheep. Eh, couldn't they have gone, you know. Logajima Chibwa Ladus, Chibwa. Halloa, right efforts at Tamawayama. Era da Yichila, right effort. Right efforts, Manganet Lanyonga Chubayam. Kuchubana, Manganet Lan. Manganet Lanyonsura, Nibinyale, she did, Tati Lima, Junji Mu, she did, no? Binyan net the dinet, Tainjong Tare, Lanyongo, Manganet Lanyonu Pure. Pelungam at Pippi, the Dine Pinyane, Monsatoire, Wiria, the Deep Yinyan Lona, Eritomu, the cool Lihendra Visa, Ubame, the Dine of Pinyana Gone, Chuba Atomu Mishibu Sule, Joye Piasi Dorade, Juro Josare, the Digale, Joyere, Pinyama Babu Solution, Omimumiana. Lu Yi Chen Sa Tari Ubiora. That's a Bia Hora, Luri Yi Cheng of Horace. That's a Di Yi Cheng Honia. Good than a man, we cheat and not a putamu I Shibu Lurabo. Shiruga, Mabi Mabiogere, Pinya di Shui O, Pinya di Osa, so be Ubiora. The gay lady Taji Lelushi, Tamanganelli, Tamutaya Malubiora. Pinya Gushi Ulu Tamutam and Drusulu, Tibet. Pinya Yiha Shu Uyi Pidora Mahofu. Shu Uha Damuji the Lu, Pinya Damuji. Tara Nations Amshiro Shu Une Tara, TJ, Bobiro. Shu Ure to get Damu Puchi the Popinya. Tajamu, we cheated Nari, Gonja Kanlu. ကိုယ်နိုင်ငံမှာတော့မကဘူးနိုင်ငံသားနေတော့ပြီးတော့ပညာသင်ညာတာဒါတမုထာလို့ပဲတမုထာတာအဲ့လိုသင်ရအဲ့တော့တတိယပညာရဲ့ဝီရိယရဲ့ပုံစံထားလိုက်ပြီးဆိုရင်ဒါမှအထုပ်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်တတိယသိရဲ့ချင်းတတိယရဲ့ချင်းလို့ရသော်ပြရဲ့နီးစနစ်တွေဟာမှန်ကန်နေဆိုတာကိုအခုနိုင်ငံသားလူတွေတော်တော်သိတာ ကျိုးရှိတယ်ဆိုတာလည်းတော်တော်သိလားတော်တော်သိလို့အားလုံးလည်းသတိထားမိကြမလားမသိဘူးအင်္ဂလန်မှာဆိုရင်ကျောင်းပေါင်း80ကျောင်းနေမှာထည့်ပြီးတော့ Dihaga, mindfulness, ka lungan de ku, blau chu pure, sura,
ဒီလုပ်ငန်းဆိုတာလုပ်ငန်းတစ်ခုတည်းလုံးလို့မရဘူးဒီအချို့ပြုမဲ့ကိစ္စတွေပါတယ်လောကမှာနှစ်ခုရှိတယ် producing cost ရယ် supporting cost ရယ် producing နဲ့လုပ်လို့မရဘူး supporting နဲ့ရှိရမယ်နှစ်ခုရှိမှအောင်မြင် producing လုပ်လို့ရှိရင်ထုတ်ရင်ထုတ်ရုံနဲ့ထုတ်တယ် supporting မပါဘူးဆိုထုတ်ပြီးပြက်ပျက်စီး လေလွတ်သွားမှာပဲ။ထုတ်နိုင်အောင်ဟိုလေစပုတ်တင်နေရှိရ။အဲ့တော့ပညာရဖို့အတွက်စပုတ်တင်ကဘာလို့ဆို mindfulness ပဲ mindfulness လေ့ကျင့်ခန်းသည်ပညာအတွက်အများဆုံးအကျိုးပြုတယ်။ဘုန်းကြီးတို့ပိဋကစာပေတယ်မှာနော်လွန်ခဲ့တဲ့2500ရဲ့ဟောထားတဲ့စကားလေးတစ်ခုကိုကြည့်။နာဟိတတိဝိရဟိတပညာနာမအဋ္ဌိ တတိမပါတဲ့ပညာဆိုတာလောကမှာမရှိဘူးတဲ့ဝစ္စတမ်မှန်သမျှတတိပေါ်မှာအခြေဆိုင်တယ်အဲ့တော့မိုင်းဖူးနက်ဆိုတဲ့တတိဟာဘယ်လောက်ရေးချီးတယ်ဆိုတာမတမ်းမထင်ရှားတယ်ပေါ့နော်မိုင်းဖူးနက်နဲ့ပညာနဲ့ဝစ္စတမ်နဲ့မိုင်းဖူးနက်မပါတဲ့ဝစ္စတမ်ဆိုတာမရှိဘူးအလုံးမိုင်းဖူးနက်နဲ့သွားတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီသဘောတရားတွေဟာဘာသာရေးဆိုတာကိုမေ့ထားလိုက် ability capacity တွေလူတွေရဲ့အရေးချင်းဆိုတာကိုသဘောပေါက်ထားလို့ရှင်ရွှေအိုးတွေမကတံမိုးထားလာဗီဒီယိုဆိုတာကိုဘလောက်အကျိုးပြုသလဲဆိုတဲ့ပုံမှာမိတီပြီးတော့တံမိုးဆိုတာပြောကြတာလေဘလောက်ဖယ်ကောင်းနေနေကိုယ်တွေဘာတံမိုးမှမရှိတာတွေအများကြီးပဲလောကမှာ ကိုယ်တည်းတမိုးရှိဖို့ဘဝမှာအသုံးချနေမှာတကယ်တမိုးရှိတာဖြစ်တယ်ပေါ့ဒါကြောင့်မို့အခုကျင်းနှဆက်ကောင်းတယ်လို့ပြောရမှာအခုနှုတ်တဲ့ရန်ကုန်မက်ဆေဟိုတယ်မိသားစုဂရုနဲ့နော်ကမ္ပဏီမက်စမြန်မာကမ္ပဏီအုပ်စုနဲ့အေအန်ဒီဖိုင်နန်ရှယ်ဂရု ဒီလုပ်ငန်းစုနှစ်ခုနဲ့လှုပ်လို့နေကြတယ်ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အလုပ်သဘောကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်အနာဝိစ္စကမ္မအပြစ်ကင်းတဲ့အလုပ်ဖြစ်တယ်အပြစ်ကင်းတဲ့အလုပ်ကိုမမှန်ကန်ကလှုပ်သွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကချိပွတ်တုတ်တက်မှုကိုလမ်းညွှန်ထားတာပဲဖြစ်တယ်ပေါ့အလုပ်သဘောကောင်းပြီ အလုပ်တော့ကောင်းရုံနဲ့ရလာလို့ဆိုမရသေးဘူးခုနပြောတဲ့ချူပန်အထုံမှုတွေနောက်ကလာအလုပ်လာတဲ့အခါမှာသူကသူ့တန်ဝိဟိတကမ္မန္တအလုပ်တစ်ခုဟာဘယ်သူပဲဖြစ်ဖြစ်ပုဂ္ဂိုလ်အတိတ်ပေါ့အခုမှမဲဝန်တန်းနေဆိုလို့ရှိရင်အခုထုတ်လုပ်တဲ့ကုမ္ပဏီရဲ့အလုပ်ကအပြစ်ကင်းတဲ့အလုပ်မှန်တယ် အပြစ်ကင်းတဲ့အလုပ်ပေါ်မှာခနေထပ်ဆင့်ပြီးတော့ကုသကောင်းမှုလုပ်တယ်ဒါကကုသကောင်းမှုအနေနဲ့အဲ့ဒါလို့ကုသကောင်းမှုထပ်ဆင့်ပြီးတော့လုပ်လိုက်တဲ့အလုပ်တစ်ခုဟာပိုရွေးကိုယ်အတွက်မှာအကူစရာကျင့်သားစရာတစ်ခုဖြစ်လာတယ်ကျင့်သားစရာရိုးရာအလုပ်တဲ့ထပ်ဆင့်ပြီးတော့လုပ်တယ်ဟောလောကကြီးမှာခေါင်းဆောင်ဆိုတာလည်းသိအရေးကြီး ခေါင်းဆောင်အလုံးအရေးကြီးတာပေါ့ချားဖို့ရလိမ့်မယ်ဒီခေါင်းဆောင်တင်တာခေါင်းဆောင်ဥဆောင်သွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လမ်းမရင်နောက်ကတသက်ကြီးဒုက္ခရောက်တယ်ခေါင်းဆောင်သွားတဲ့ကုမ္ပဏီကမှန်ကန်သွားလို့ရှိရင်ဒီကုမ္ပဏီနဲ့ပတ်သက်တဲ့လူတွေဟာအလုံးချမ်းသာဒုက္ခရကြတယ်ဆင်ပြေမှုဆိုရချမ်းသာဒုက္ခရကြတယ်အမေရိကမှာကြားဖို့လိမ့်မယ် အလုံးကောင်းငင်ပုံသွားရမယ်ဆိုပြီးတော့အလုံးစိတ်တော့ပြီးသေးသွားကြတဲ့လူတွေအများကြီးရှိနော်လွန်ခဲ့တဲ့အနှစ်20ကျော်လောက်ကအလုံးတည်တဲ့ဇလန်တစ်ခုပဲအဲ့တော့ဘဝမှာအပြစ်ကင်းပြီးတော့အပြစ်ကင်းတဲ့ခေါင်းဆောင်ဆိုတာလေအမတမ်းမှာအရေးကြီးတယ်မှန်ကန်တဲ့ခေါင်းဆောင်တစ်ခုရဲ့နောက်မှာစူပေါင်းရတ္တိမှုလိုက်ချတဲ့အလုပ်တွေဟာ လိုက်ရုံနဲ့ပဲချမ်းသာဒုက္ခရတော့ကြတာတွေအများကြီးပဲလိုက်ရုံနဲ့ပဲချမ်းသာဒုက္ခရကြတယ်
Tangu Biomese, Bonya the Haya, Gudu Bubo, Bupeti Pidor. Rogudu Bubo, Bupen Sureniama. For what a coup, Dwajare, come on, a crew like Tamu upset. Crew like Pide, come on. I young crew like Pidonsway. Teach him a chill like Conarunga, Alunga, Seba Wenzada, Dila Saudi Lighty, the Matila. Shunchiche, Alo Shinu, the Matata, Tuni Dota, the Masaga, Cochineza dega, Alo Bon Supido, Lulite, the Masaga. Talo de Nelu, Miena, the Matina, the Matata, the Matila, the Masaga, the Matina. Every two lay to look on. Shunchi jet two day, cochenda yard two day, a kind of message two dot. Teaching him a two dot. Solomujin two dot, eh? A divian yard and two dot. Every two ny moody, for one my bonsa mood to jump set. Titunny moody a bonsa beer. Tajamulu Boama bounce at it. I will be a general to show it. He said so, Nelu Bionicha. No? She said so, Nessa, Dinsa Biora. She said so, a Chajamalacha. She said so, Nessa, Boama, Duni Mulidi Guma, Chikapuri. A little day, come on. Don't do her. Equally dear, hold it. A chicken, Madura, Jaro, Pajo, no. Tigudu John Duria, bounce at me out of hold it. The two are lare, the two are malau, the two are chana jewa, the two are chana jewa, the two are pinya tete, the two are tem. Equipia chana liria, pajam said, Surya. Conaga, yin doing a quality war. Go yin never quality lady meducha. Be seen on quality medu mola. Party don't so quality. Luchin at 600. လုတ်ဖို့ကြိုးစားတဲ့ဝီရိယအခက်အခဲရှိပြီမဲ့စိတ်တက်ခိုင်ပါတယ်အတိပညာဆင်ញံတုံတရားပါဠိလိုပြောရင်သန္တာဝီရိယစိတ်တက်ဝိမတ္တအဲ့ဒီ၄ချက်ကတော့လောကမှာလုပ်ငန်းအရာအရေးကြီးဆုံးအလုပ်တွေလို့သူတို့ဆိုလို့ရတယ်အဲ့ဒါကိုတူညီအောင်ထားနိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတန်းတူညီတူလုံးဝတူတာမျိုးဖြစ်တယ် အဲ့ဒါမတူတောင်ခုနကတဒ္ဒါတိလစကပညာဆိုတဲ့ဟာတွေတွေတခဏလေးပဲဖြစ်ဖြစ်တူလိုက်လို့ရှင်ဘဝမှာဆုံးစည်းကြပြီးတော့ပေါင်းစုတဲ့အနေထားမျိုးတစ်ခုရတယ်အရေးချင်းမှတူသွားအောင်ကတော့သန္တာဝိရိယစိတ်တဝိမတ္တဓိလေးကိုတူဖို့လိုတယ်ဒါကြောင့်မို့ကုသိုလ်ကောင်းမှုလုပ်တဲ့အခါမှာစုပေါင်းလုပ်တဲ့အခါမှာစိတ်ပါလက်ပါ စိတ်အားကုန်နှစ်ပြီးတော့ကိုယ်စိတ်ကိုကုသိုလ်ပဲကိုမြုံနံပြီးတော့အတက်တယောလှုပ်ဆောင်မှုဟာအရေးကြီးဆုံးပဲလို့မြတ်စွာဘုရားရဲ့အဆုံးအမကမိုင်းစင်တာတည်ခြင်းစိတ်ကိုဘုဟုပြုပြီးတော့ဆုံးမတာဖြစ်တယ်ဒီကနေ့လှုပ်တဲ့အလုပ်ဟာလည်းပဲထပ်ဆင့်ပြီးတော့အပြစ်ကင်းတဲ့အလုပ်ဖြစ်တယ်ဝါဆို အဲ့တော့နှစ်စဉ်နှစ်စဉ်လှုပ်တဲ့လုပ်ငန်းတစ်ခုဟာအာစိနကံလို့ခေါ်တယ်မပြတ်လုံနေတဲ့အလုပ်တစ်ခုဖြစ်သည့်အတွက်ကြောင့်ဒီအချိန်ဒီရသည်ရောက်လာလို့ရှင်ဝါဆိုသင်္ကန်းကမဲ့ဆိုတဲ့ယင်းတွေကတရာဘွားကနေပေါ်လာမိုးကြတာနဲ့တပြိုင်တည်းဖားအော်တာပေါ်လာတယ်လို့ပဲဒါကသူကသူမိုးတန်ကြတာနဲ့ပေါ်လာမှာပဲတရားအဲ့ဒီလိုဖြစ်ပေါ်လာခြင်းဟာ ကောင်းမြတ်တဲ့အကြောင်းတရားတစ်ခုစီးပူအားထုတ်ဖို့ကောင်းမြတ်တဲ့အကြောင်းတရားအားထုတ်မှကောင်းမြတ်တဲ့အကျိုးတရားကိုကြားတယ်လို့သူတို့ဆိုတယ်အဲ့တော့အရေးကြီးဆုံးကအခုလုပ်တယ်ဆိုတဲ့အလုပ်ဟာစီးပွားရေးလုပ်ငန်းတစ်ခုပဲစီးပွားရေးလုပ်ငန်းဟာအမျိုးဆုံးရှိတဲ့ထဲမှာအပြစ်ကင်းတဲ့အလုပ်ဖြစ်တယ်အပြစ်ကင်းတဲ့အလုပ်ဖြစ်တဲ့အခါကျတော့လူတိုင်းဟာဘာကြောင့်မကြည့်ပွားကြလဲအပြစ်
Yasa bhaya ye soma ora bhi thara liya tuwa.
เออดามามาเสียก่อนเลยดูรู้ลิมาทาบุรีเบี้ยวมาเสียรู้เช่นนะเนาะตุ้งเก่งกีฬาสนอเลยที่อารมณ์คอมมูนิตี้คือลุลุเดสรู้เช่นเว็บแปลนเสียไหมเดี๋ยวเนาะตุ้งเก่งกีฬาปีรู้ good organization เสียไหมorganization ส่วน อารมณ์บ่มาญาติบีฐานะปีกันเนี่ยปีอาวิสาจินาเรสกาเยอะสุดเลยน่ะอัตชาสิริยาจูสอยเกษาวิสาสอยปีเดตมันนัดดาโกเนทันดูทาร์เลยสุดาถ้าองค์การเซียนมาคอนโซลองค์การเซียนเอริคอนโซลองค์การเซียนมาบาบันบุยารุนสุด วิจิตรนะมีบุคคลเองก็ฉันน่าจะว่ามูเอร่าบามาปูพิสูจน์เนาะโลกาลูเรียอองค์การเซียนอะไรกูมันเนี่ยเอร่าเนี่ยโลกทั่วโลกมีอาชีพที่มูสุดเลยก็จะรอโลกาลูไทยลูไทยฮะฉันน่าเรียนปุ๊กุยสกาวดานาทอนยนามาฉันน่าเรียนปุ๊กุยสกาวนำทอมูเอร่าจะมูลูกูไรเล่เป็นสิ่งสัตว์ฉันน่าจะว่าจูซาถ้าพี่เขาบี ฉันน่ะจะว่าโจซาไม่สวยแต่ยังวิจารวิคยาเลยกูรู้เรื่องงานยากอะไรชูมีเดียวกูก็เลยชี้ชัวร์ไหมตุ้มยานเนี่ยรวยไม่ทายเอาเลยนี่เดินซาอินาดานาซานักเรียนปรับปฏิยาเนาะเช่นนี้มีอยู่นั่นเองส่วนเลยตุ้มยามาขายเนี่ยเลยช่วยไปเองเลยตุ้มยามาขายเนี่ยเลยไปเนี่ยเช่นกูมีเนี่ย กูก็เรียนรู้ว่ามันเป็นแบบไหนได้เนี่ยนักเรียนปรับปฏิยาถ้าเป็นนักวิญญาณชีพีพามาไม่ขายเนี่ยเด็กกูก็เรียนรู้ลุสุลุเด็กบอกเนาะเสียดงเกลียดอะไรลุปีรู้แต่ยังอายังวิญญาณสัญญาแต่ยังสัญญากระดากระดานเนาะวิ่งวิ่งทักกันกูก็เรียนที่อย่างลุปีบาลีเรียนมันจีเนตเกี่ยวเวียนละเกี่ยวเทรน แต่ยังเสียงยากระดากระดาวันนั้นกุลงานนี่อารมณ์มาเลิกแต่ละมันเลิกผู้ละเอากระเดล่าเรื่องรบุเรื่องไม่ชีวิตมันนี่เนี่ยแต่ยังกระดากระดาแต่ยังเสียงยากระดากระดาเลิกเทมันเลิกผู้กุกรันที่อย่างโจซาถ้านักขวากุรันที่อย่างโน้มเลยเว้ยเว้ยช่วยเว้ยกุรันที่เนี่ยไหมเลิกตู่มันเลิกตู่กุกรันที่เนี่ยไหม ถ้าลงเงินเนี่ยผมนึกว่าไงฮะเรียกฮอลล์ครับผมยังชีพว่าบูรุยังสิสุชมูเรียถ้าช่วยนารีพิจารณาถ้าจะมูรุที่สกาวฮอลล์พิจารณาถ้าจะมูมีสัพยาที่โลกมาลุลุจาวิสุเรขาจารอเยจีสงอาบารุนสุรุษิลูริกายาราลาวเฟจีจาร์เอตุนจาร์มสิสิบุถ้าจะมูนักคุสิสิบุลูอันเด อันนั้นจะตัดสายโยลาบอร์ไม่อยากได้รายยาลาไหมแล้วจะตัดอนุรักษ์นาชาวิดาพิสิกุทิ้งได้สักสมุดอะไรจีเร่ยาดว่าพี่เมื่อมาดูมิวรีช่วยช่วยปกุริมาชาโรชาวายเลี้ยงไม่ใช่ของทิ้งได้สักสมุดมาอันนี้เรียกว่าอันนี้เรียกว่าจะ สุดท้ายมวยฮะไม่ใช่ตลอดเพียงก่อนยันอดโดนเนี่ยเชียววิ่งวิ่งเนี่ยทั้งวิ่งฮะถ้าใครก็มันยัดได้ด้วยจ้าฉะนั้นยามเอซ่าสิ่งนี้ตัวเราไม่รู้พิจารณาเด็กบ่ถ้าจะมูถ้าอุตริปีรับเสด็จบ่อันนั้นจะตัดสายโยลาบ่เลยไม่ยัดได้เรื่องวิจิยาระตะคุชาวิดาหูทิ้งดินสาวชาวท่าตะคุดินตะคุหาเบลานซ์เพียงนี้ยัง จีอ่ะนะยารอยาเร่ทิ้งได้มุ่งไปดับผู้สูงเลี้ยงด้วยนี่เนี่ยตัวอย่างนะไม่อยากได้อะไรยาวเราได้ไหมชาวบ้านคนเนี่ยทิ้งได้สักชุดได้ไหมเอริหนักคุณเนี่ยนี่ทำไมสุรุษีอ้าวกูไม่ได้วันนั้นเนี่ยนะกว่าเพราะว่ามาเส้นบีบีรถฉันนั่งดูขายาลูกมีมีรถขายาลูกสักเครื่องเอายาได้กูดูกำมือเรื่องลูก เพราะว่า
ကိုယ်ကိုယ်တိုင်းမဲ့လှူကြရမှာတတိနဲ့ပညာနဲ့ကြိုးစားအထောက်ကြမယ်ဆိုတဲ့စကားကိုခေါင်းထဲမှာဆွဲနေအောင်မှတ်ထားပြီးတော့ကိုယ်အကျိုးရှိတဲ့အလုပ်ကိုကြိုးစားအထောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။တာတုတာတု။ရှေ့ချာအောင်ခွက်လေးရေးချက်ခွက်လေးတွေက ရှင်ဖရာရှင်ဖရာဖရာတပည့်တော်တို့သည်ဖရာတပည့်တော်တို့သည်ကုသိုလ်ကောင်းမှုကိုကုသိုလ်ကောင်းမှုကိုမြတ်နိုးကြပါကုန်သည်ဖြစ်၍မြတ်နိုးကြပါကုန်သည်တရံကနှကုံသီလကိုတရံကနှကုံသီလဆောက်တည်ကြပြီလင်အနုမောဒနာဩဝါဒတရားပရိတ်တရားတို့ကိုသိကြပါကုန်နာယူကြပြီလင် တန်ခါတော်ရှင်မြတ်တို့အားဝါစုသင်္ကန်းကိုစကတ်လှူဒါန်းကြပါကုန်၏ချွချင်းရတာဖျားပြတို့ကိုစကတ်ပါကုန်၏မက်စ်ဟိုတယ်ကော်မဏီမိသားစုနဲ့ เอยาวดีเอยาวดีไฟแนนเชียลไฟแนนเชียลคอมมูนิตี้มีดาสุโรคอมมูนิตี้มีดาสุโรปองสุ่ยปองสุ่ยปองสุ่ยกอมมุกุโตโกกอมมุกุโตโกปิโลจาบาโกอิปิโลจาบาโกอิยะเนยะคุยะเนยะคุอาทุปิโลยะโตอาทุปิโลยะโตอีกอมมุตีอีกอมมุตีตันเตยาวุเซยะมาตันเตยาวุเซยะมาลุกิงยาลุกิงยาเนบันชันนาอิ ไม่เป็นชั้นนาอาจารย์ทอดบันอาจารย์ทอดบันผิดภาษีตรีผิดภาษีตรีอีกองค์มุอีอีกองค์มุอีผู้บากาโกผู้บากาโกชื่อว่าชื่อว่าอีโนโบเดฮอเดไนอีโนโบเดฮอเดไนวงจิมปัจฉาวงจิมปัจฉาญาติตาโดไนญาติตาโดมาชีจากงโนชีจากงโนนับปองโนอานับปองโนอากุตุอเหมะ กุโดเมียวิงฆะบากุอิวิงฆะบากุอิลงงันฐานะตะวะฐานะอติติโรไนอมีติโรไนชีจากงโนชีจากงโนปกโกอปองปกโกอปองนะอปองโนอานะอปองโนอากุโดอเมียกุโดเมียวิงฆะบากุอิวิงฆะบากุอิมีบาปูบวามีบาปูบวาเสยตมะมาสาฤเสยตมะมาสาฤกะบาตุกะบาตา ตุกบาตาดุณัพพะมาดุณัพพะมาตัตตวะอะญาโตอาตัตตวะอะญาโตอากุตุอะญากุตุอะญากุตุอะญากุสีอาจากงดีภิเวกุสีอาจากงดีกุสิณัพพะกุสิณัพพะชันตะจาติชันตะจาติภิจาปาสิกงตะดีภิจาปาสิกงตะดี ตาดูจ้าจ้าตะเมียอะเมียอะเมียยูรอมูจาบากงตอตาดูตาดูตาดูอาโลจ้าจ้าตะเมียอะเมียอะเมียอะเมียยูรอมูจาบากงตอตาดูตาดู Season 6 Max Myanmar Group of Companies AR Financial Group E Midazu Wazo Dingan Saka Luran Chin Kana Tamiao Aumin Vi Phipa Yue Buddha Dadana Siran Thaitru Tongche Yue So Yue Kana Go Yau Deng Bi Ba Ye Yode Lesbian Swa Shao Tha Ba Re Phya Buddha Dadana Siran Thaitru Buddha Dadana Siran Thaitru Buddha Dadana Siran Thaitru Dadu Tadu, Tadu.
ကျွန်တော်တို့မနက်စာကိုဟိုနိုဗိုတယ်ဟိုတယ်လေးထက်ကရန်ကုန်ခမ်းမမှာကြွားရောက်သုံးဆောင်နိုင်ပါတယ်ခင်ဗျာပြေရောပါခင်ဗျာ